Bueno, gente de YouTube, aquí de nuevo. Pues nuestro profesor nos hizo hacer el trabajo de nuevo porque lo hicimos mal. Bueno, comencemos. La carrera no está porque pues es un demo, entonces entraríamos al tutorial. Nos dice que bienvenidos a PC Build Simulator. Para comenzar con este tutorial presiona ahí y para ocultarlo le damos T, ocultamos y le ponemos así para ingresar al inventario. En misceláneo encontraremos los tornillos y los colocaremos donde están los puntos verdes. Listo. Ahora dice que instalaremos la motherboard. Es necesario instalar la fuente de poder. Entonces cerramos inventario y nos vamos a Power Supplies. Le damos en Thermal Takes Maker y ya. Nos dice que ahora instalaremos la tapa de entradas y salidas de nuestra PC. Entonces le pondremos T, inventario, en misceláneos y ahí dice IO Shield y la colocamos. Cada que colocamos nosotros un ¿cómo se dice? Un objeto, nos aparece otro nuevo para colocarlo. Entonces presionamos T y ahí sería la motherboard. Ingresamos, aquí está motherboard Asus, la colocamos y listo. Le damos en inventario, ok, cerramos inventario y colocaremos el CPU. Le daremos aquí, esperamos que se abra y lo colocamos. Listo. Después de eso cerraremos y nos dice que coloquemos la pasta térmica. Le ponemos aquí en inventario, misceláneos, thermal paste y listo. Dice que ahora el disipador para el CPU. Le ponemos aquí disipador, aquí está color, ya. Dice que ahora es necesario colocar las tarjetas gráficas para la motherboard. Cerramos, ingresamos ahí donde están, aquí están las tarjetas gráficas y dice ahora instalaremos las memorias RAM. Es necesario quitar los broches de las cerraduras que voy a hacer aquí. Listo, ahora colocaremos las memorias. Ahora instalaremos el disco duro. Sí, listo. Inventario. ¿Dónde está? Aquí está, River Cover. No es cierto, es hard disk. Aquí está, listo. Dice que ahora colocaremos los ventiladores en las posiciones. En cooling, simple fan. Listo. Para colocar el cableado es necesario poner F1 para cambiar de modo. Cerramos F1 y aquí dice cable. Entonces daremos aquí, como dice que son 8 pines, pues le ponemos 8 pin. Y al siguiente igual, dice que son 6 pines, una de 6 pines. Bien. Esta es la que le da voltaje a la tarjeta madre, que es la de 20-24 pines. Va directamente a la fuente de poder. Aquí está creo que es EPC 12 volts, ¿sí? Cerramos y los fan cables son los que van directamente de la motherboard a los ventiladores y al disipador. Listo, ya están los cables de aquí, damos vuelta y colocaremos los cables del disco duro. Es SATA Power y SATA.
Bien, aquí nos dice que hemos concluido con con nuestro tutorial de simulador, que ahora coloquemos Q y saldremos de él. Bien, pues ya después de esto podremos hacer lo que nosotros queramos. Si quieres agregar más discos duros y todo lo que quieras. Vamos a agregar más discos duros, que dure más el video. Ponemos más discos duros. Pero acuérdense de colocar el montado. Entonces ya podremos colocar los que nosotros queramos. Tenemos 4 posibles. Sí, un truquito es para quitar estos. Es para colocar la unidad de DVD. Quitamos los seguros, le ponemos inventario y aquí está DVD. Y los colocamos. Ya se ve mejor nuestra PC. Listo, colocaremos otro ventilador en este lado. Y pues terminaríamos con esta parte. Ahora nada más faltaría cablear estos, el disco duro y los lectores de DVD. Cambiamos a otra vez cables. Acercamos un poco. Le damos aquí. Ese es un Molex. Van directamente a la fuente de poder, y el SATA va directamente a la tarjeta madre. Damos vuelta para colocar los cables de los demás discos duros. Bien, aquí igual, SATA Power, SATA y SATA. Listo, hemos terminado con el cableado de todas las partes del hardware de la computadora. Ahora colocaremos las tapas para que ya finalicemos con el tutorial. Otra cosa, para desmontar las cosas cuando te equivoques, es en un mod y le das donde quieres desmontar. Y se va a desmontar. Entonces otra vez hacemos lo mismo. F1, montar. Encoller y lo colocamos. Y ya está. Colocaremos las tapas. Primero la tapa trasera. Montar. Está aquí, back panel. Se coloca. Damos vuelta. Y para hacerla encender le colocamos F8 y listo. Ya quedó. Ahora colocaremos la tapa. Le ponemos panel y listo, ya está nuestra computadora funcionando. Bueno, según. Entonces pues ya hemos concluido con este tutorial.